Morning, Macheza. Morning, my beloveds. How are you? Right, only one. She didn't win. If I could not did we know, did we know? Tenti Jesse, Kumbili, the Sabadai, Podi Sabadai, the Carlos Jezite, the Canadian Gapo, the Sabadai. I would have insisted if it's I. A pediga complaint and I would have just Masajica Kubaida Hospital. I wouldn't want our house. I mean, our badwa stillborn. Stillborn, I mean, what did he right? Why get up and I watch. I'll do an agrees and I'm going to win on the bush, but I would know that's that in Camario. Guizana, who did it with a mawa. Go a minama with a was on in a goodie. I kakari. De Abdanda. Can you have with a bunch? In a week, a bunch is Maria. Obanda inyachi or what's with ndi akuti aku health office kaya and then akuti akuvomerezani kune nakuti zachitika and a cleaner ndi anthu ena awiri ananyamula maliro ukayika chifukwa chone kuti kunalibe ma facilities ma cold storage facilities sizo kugwiritsa nabe a cleaner akatenga manje maliro kukayika I mean anthu onena kuti akudutsa kale msowa waite kumwana kubitirira ndi chinjowa kwambiri eti anthu akhala pa chiyembekezo nthawi yonseyi kuyembekeza kuti mwana akubwera nde aonekeredwa zovuta nde munthu ukangunyamula maliro aini yache nkukayika bwanji sana waimbire phone kuti tili ndi vuto ili chikuchitika ndichi dzanyamuleni maliro anu dzaenda bwanji pamene bwanji sakwaitana kunewa kuti aonetse pamene akayikira mwanawo akana konzatu pamene posiba kumveka bwino tindikuziwa kuti pamene kuzaenda bwanji koma sisi kumveka bwino I hope akonza ndipo awapepese anthuwo awapepese alevesaiwo chifukwa zalawika ati pamene hey ndopsa ndi nkhani ina ndi ya mwana uja wa chaka chimodzi anasowa amana anasowa amuyang'anayang'ana kwina kuli kososa mpesa kenako akukampeza pakadzenje kakuseri kwa nyumba dzenjero silaitali koma amene akamuyeza mpanga postmortem apeza kuti mwanayo wachita chophedwa sakudziwa ne ulompa mwana ndani koma atamupha mwanayo akamponya mujani mdzenje muja kuti akapezeke kuseri kwa nyumba amene wapanga chiwembe chimene chisatani sadziwika atoto kukhala ndi anthu opsa pa dziko pano anthu ena amakhala anthu oyipa nanga chimene ungampangire mwana wina ngezimenezo nchani chomwe ungampangire mwana wanzako nkhaza ngati imeneyo nchani kuliro anthu ulu pa dziko lino inuyo makhala kumaona ngati zabwinobwino koma samakuonani bwinobwino kuli anthu akamakhala amakhala nzolinga zoyipa basi kungofuna kupatsani chipsinjo basi kumfuna kumpatsa munthuyo chipsinjo adali ndi mwana anthu amasangalala zinthu zikuyenda basi kungowaphera mwana akuna kuti asazalezenso mtendere basi nangati zinena kuti chomwe apangira zimenezo nchani chomwe mwana why nimakonda kamba za kunja ichi ma crimes amene amapangika kunja ndi anthu amakonda onena kuti koma anthu amapanga zimenezo taona zomwe zikupangika pa home ground pamene munganena kuti ndi chifukwa chani pangakhale chifukwa palibe chifukwa chomwe munthu ungapangire zimenezo koma munthu akapanga chiwembu ngati chimenecho zoopsatu zimenezo eti kulakwa tidzipemphera anthu tidzipemphera because pali zina zonena kuti kodi unganene kuti ungazichite prevent bwanji pali zinthu zina zovuta kuti palibe prevention palibe njira yomwe ngane kuti ine apa ndikhoza kupanga chonchi to prevent ndizovuta kwambiri inzovuta and it's very sad kulapa kwambiri ndilinganisa ndi nkhanija pala nkhani yake inatuluka posayidwa pa nayo nakayende pa Times kandi pa Zodiac inachitika 2021 koma anthu agamulidwa pano banja ndithu akuti banja lo linamva kunena kuti munthu wina wache wa business afuna kugula munthu ndi iwo atamafuna ndalama ananyamuka nkukanena kuti fete ndi munthu amene tikhoza kukupatsani koma amamutsatsa 500,000 munthu wache iwo analibe munthu koma atamafuna kukagulisa mwana wa aneba wa zaka 12 ali nkupita ukafunsa kuti munthu uyo mufuna timbwerese wa moyo kapena timbwerese ukufa aneba odi akadzuka mama wanthazo sama madzuka bwanji mwina sama zapempha njere akupita kuona kakupambanira nani ananu kunena kuti atenge ana wakagulitsa kumachita kufunsa kuti mandimo ufunsa unena kuti timbwerese wa moyo kapena timbwerese ukufa
ndakuti anagwiza na tsiko ndamboyese munthu uyo kukumana ndi munthuyo munthu yana atayimba foni ku polisi chifukwa iye sanali kugula anthu sanali wachifamba ndi anthu awiri wanatani anamangidwa banja athu kuti anthu mabanja momwe makambirana zotani zimachita utani kuti zifike ponena kuti tenti ngongulisa munthu utu nzanu wa moyo mwana wa nzanu kumapanga mamuona amene uchata amene uchafunika kumugulisa amene uchafunika kumupha basi pamene pande anthu tizimvesera mzimu chifukwa choni wati munthu sanga makupangire maplano oyipa choncho nkukhala bwino towadziwa ngati munthu akukufunira choyipa ngati akupangira maplano oyipa choncho mchitidwe wake umasintha sata sizingateke iye kukhala nomo kukusangalalira ni nomo kenakake ndithu kamasintha olo musakaloze chala kunena kuti simungati ukaloza chala eti koma mzimu wanu umadziwa umangofira bebo china chake mzimu umangukana bwezi kuti munthu wacheza naye koma china chake ndithu kaya mene ucha ndichani kaya mzimu ukukuza china chake umamvetsera anthu ndiopsatu chomwe ife sitingathe kuchiona ndi maso mizimu yathu imatha kumva kuti uyu sali bwino fa munthu sangatibwere kuza kusekerera ndi kucheza bwino kenakake kamasinthabe basi chifukwa choti akukupangira plani woopsa tizikhala ndopemphera nthawi zonse chifukwa chona kuti zinthu zinazi chipulumutso ndi Ambuye okha zinthu zinazi sitingadziwe tidziwa bwa udziwa bwanji kumene uli munthu akukulengera chiwembu ichi basi kumangoti titetezeni nthawi zonse no weapon formed against me shall prosper nthawi zonse basi zinthu zizikanika zokha uko zizilephereka zokha nde ankanya kyomvetsa chisoni tiyosakhala bwino nde apa segment iyi ya funso lomwe sitikuyenera kufunsa koma tifunsa basi ineyo mafunso tambiri chimene chichachi ndichi nkumbabwi oh munachinja chimatafunika nangapopika munathira madzi angati chinatenga tayera iwaji anthu munajati chimatafuna chimene choto chikhozoka ngati chingama amweni mozamapira kutafuna nyanya basi pakono akutenda mafusa kuti mwina chimafunika ziye gazi ndiofunika mamisailo amweni ayi tinaona nawo nkhumba zodabwisa maziko pano iti anyhow ndikhulupirira sabatano nikhala yabwino ndiye nkhani sanga kankhani akanachitika chaka chatha mzimayi uyu dzina lake imene lili mkolonali amakhala kunyumba kwake ndi amuna ake mamuna wake wa zaka 30 kunabwera agogo ake akazi agogo aja amagwirizana kwambiri ndi amuna ake kwambiri amacheza kwambiri mpaka na iye anayamba kuwakayikira machezedwe ake yosamamsangalasa ndi tsiku lina anabwera kuchoka kuntchito sanga nthawi yoti isanakwane yoweruka anapeza achambuye aja pa bedi ndithu akupanga zosayenera ndi mamuna ake agogo aketu ndana apya mtima mamuna ake uchakuthawa kuti atuluke Yesu kuthamangira kukwera galimoto tikumugunda ndi galimoto ichi koma mangu mugunda mpaka namugunda ka 39 apolisi kubwera akuzachira umuletsetsa kuntulutsa galimoto cha iye akungotukwana apolisi kuisa kuti amve kuti yachitika njani agogo aja kutuluka atangovala mwadoka agogo aja manda mafoto kuzati na Yesu chomwe akuwetukira msanga uchito njani abambo anatengedwa pilo chipatala anamwalira chipatala ngani yoyo ndilibe langulizo lomwe fachonena chabudukira nkati agogo mukhale ndi sabata labwino mukhale ndi weekend yabwino